Sebe pozdravljam i zahvalam. I Bogu hvala što se niko nije povrijedio ili nešto da je bilo. I zapjevat ću mu jednu staru cetinsku pjesmu. Crna Goro, zemljo mila, krše bogata, milija mi ne bi bila da si od zlata. Milija mi ne bi bila da si od zlata. Tamni oblak sa planina kliče do neba i medenom kišom poji srce u njedra. Kišom poji srce u njedra. Zahvaljujem i milo mi je bilo, zovite me opet.